Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiang-tiang sing cara dakwah nggih niku ngancam-ngancam ngamal ra ditampa, wis ngamal ra mesti ikhlas, wis ngamal ra mesti bener, wis pokoke tambah repot. Tambah ngamal tambah repot. Wis ngaji ra mesti napa? Ikhlas. Wis pokoke repot-repot. Iku sebenarnya nak tenggene akhirat didepno pengiran terus wis kaya saiki tak putus asa ana saka rahmatku koyo kowe zaman dino tukang ngancam kawula. Nah, sing bejo nggih kula mboten nate ngancam jenengan aman kok. Aman kula nek aman. Terus aman kula. Skriting lah sang bu swarga, pokoke mlebu. Terus niki penting peringatan nggih kula jenengan terus. Nah, kelemahan yang ada di kitab Ihya menurut ahli hadis dalam riwayat-riwayat itu pertama ulama yang mentakhris. Niku Zainuddin Al-Iraqi niku 200 tahun setelah Ihya. Tapi itu belum sempurna. Terus tahun 1300 lahir seorang alim allamah al-muhaddis al-kabir namanya Said Az-Zabidi. Said Az-Zabidi itu orang pertama yang ithaf yang bisa memausulkan atau memastikan hadis yang masalah di Ihya ternyata punya adit ke dalam ilmu hadis itu punya penguat dari sekian riwayat min turuqin mukhtalifah. Niki penting kula aturaken karena sekarang wong ra iso ngaji, penggaweane kuliah, penggaweane diskusi, angger dikandani kiai jare ana hadise ta ora. Repot. Ngono kita ora iso kok takok ana hadise ta ora. Padahal nek ditakoki ya ora siap. Lho kowe dipodhi ning ATM ana hadise ta ora. Lah nek pacaran ana hadise ta ora. Terus diskusi sing mawancarai lanang wedok kumpul ana hadise ta. Jadi eleng pangeran wiridan ditakokno hadis e, tapi nak lanang wedok kumpul gak usah hadis-hadisan, bener no? Supaya wis. Terus niki kula cuplek napa masalah-masalah niki teng ithaf juz 11 ya. Terus teng ithaf juz 10 riyen sing kula aturaken kula waca mawon mesti boten kula fotokopi. Ya sing nate kula critakno. Dan saya tidak main-main, artinya kalau suwun wiridan ini terus solusi kita ya. Paling tidak tahu lah, tahu pernah dilihat Allah kita meyakini ya Hanan ya Manan. Kalau wajah ngomong gitu. Niki sing juz sedoso halamanipun 659 niki mausulai ithaf. Dan dhewe ana mungkin mboten fotokopi. Qala Ibnu Adi Warwal Hakim fi Nawatir min hadis Jabir qala li Jibril niki dawuh Kanjeng Nabi. Qala li Jibril suatu saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritani malaikat Jibril, ya Muhammad, inna Allah ta'ala yukhatibuni yaumal qiyamah fa yaqulu ya Jibril mali arafulanan fi sufufi ahli nar. Jibril, aku kok roh fulan iku isone neraka iku piye salusule piye? Fa aqulu monggo dawuh sapa ingsun ini kata Jibril. Ya Rabbi inni lam ajid lahu hasanatan ya'udu 'alaiha khairuhal yaum. Karena saat teliti dia ada baiknya sama sekali yang bisa dijadikan dia rujukan sekarang. Orang Nabi Iblis. Makanya saya ada alasan untuk masukkan dia ke surga, kata Jibril. Fayaqulu Allahu ta'ala inni asma'uhu fi darid dunya. Ini dawuh pangeran. Inni asma'uhu fi darid dunya yaqulu ya Hanan ya Manan fa'tihi fas'alhu. Ora aku tahu krungu, dene tahu wiridan ya Hanan ya Manan. Saya takon kenapa dene wiridan niku. Fayaqulu mongko jawab sapa rajul wa hal min Hannanin Mannanin ghairullah. Ketika ditanya Jibril, kok tahu wiridan ya Hanan ya Manan? Ya pancen sing Hanan namung Allah, sing Manan namung Allah. Fa akhudhu mongko nyekel ingsun biadi ing tangane wong min sufufi ahli nar fa udkhilahu fi sufufi ahli jannah. Dari walhasil Jibril, jadi Allah itu janggal sekali, protes sekali kalau orang yang pernah wiridan ya Hanan ya Manan itu masuk neraka. Sampai Jibril diprotes pangeran, ya Jibril kenapa orang itu harus di neraka ya? Jadi Jibril, mboten enten Nabi Iblis Gusti. Ora aku tahu krungu wiridan ya Hanan ya Manan. Jadi saya takokno, bareng ditakokno, dene jawabe wahal min Hannanin Mannanin ghairullah. Akhirnya Jibril harus memasukkan dia ke surga. Kalau ora roh Jibril bak grembong apa ikhlas ora roh. Wis pokoke walhasil dekne kena instruksi kudu mlebono napa? Swarga. Dan ini penting kalau aturakan ya, karena alasan untuk masuk neraka itu juga banyak, alasan untuk masuk surga ya banyak. Lagi kiai temu balik yang terlalu sidah, itu kabel lu yang dieling-eling alasan mlebu neraka. Zaman saiki rusak, jagungan yang rasani neraka. Salat ya riya neraka. Bangun masjid kok subhat neraka.
Rokok terus. Maca Quran ra ikhlas. Rokok. Wis maca ora iso ora bener makroje. Rokok. Bener makroje ora maknane rokok. Lara. Wong kok seneng nih. Manitiane napa? Rokok. Kalau nanti ketemu kiai ngoten niku kula tangleti. Sepertinya Anda lebih tahu jalan ke neraka timbang ke surga. Wah, senengane ngancam neraka berarti roe jalan ning neraka. Lah itu saya pastikan ajaran itu salah. Ihya yang jadi rujukan seluruh ulama di dunia Hujjatul Islam itu meriwayatkan kiai yang model kayak itu nanti dihadapkan Tuhan. Terus kata Allah, sekarang kamu saya pastikan lepas dari rahmat saya sebagaimana Anda sering melepaskan hamba-hambaku dari rahmatnya Allah. Mana saya ngaji itu memiliki pengancam-pengancam amatir ya. Ini harus berhenti. Saat ini juga harus apa? Berhenti. Karena alasan mlebu rokok itu ya memang banyak, tapi alasan mlebu swarga gitu ada. Ya kadhe kiai nek jenis ngoten itu dibantah. Tapi kalau jenengan ora mesti lho Gus mlebu swarga. Ya jaman kuwi enak. Ya tapi ora mesti mlebu rokok, Mbah. Padha ora mesti lho. Padha napa? Lah kalau sama-sama ndak mesti itu ada riwayat orang tadi ketika kau mlebu rokok dekne melengak. Terus ditanya Allah, "Kenapa kamu melengak?" Jare janiku kula nu mboten nyangka sausé keluar kon rokok kan balik malih. Sampai Allah kan mlebu swarga. Artinya gara-gara rojak dia punya harapan sama Allah, ndadekno napa selamat. Mengenai ketika Imam Ghazali rojaknya dia menjadikan dia selamat menjadi ahli napa? Jannah. Terus mengenai lewat ngaji niki saya pastikan saya itu kan gada kitab Ihya itu 3. Ihya yang pernah zaman saya ngaji di Sarang sama Mbah Mun sama beberapa kiai. Terus Ihya zaman saya sering didhawuhi Bapak. Terus 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu saya beli sarahnya kitab Ithaf. Ini kalau cerita tahadus bin Ni'mat. Sampeyan oleh gak cocok, nak ra cocok ditandingi. Wae wong alim kudu ngomong terus. Jadi sing hasud ben nandingi, sing seneng ben nandut. Wae kemungkinane loro. Jadi mesti bener ya ngomong terus. Ya kalau ngomong mbek sing tiang-tiang hasud, apa-apa, hasud mbek aku ora apa-apa, tapi dimulai dari kompetisi. Jadi alimnya saya ini saya ora usah nasabe. Nak nasabe kadung liru kan angel dadanane. Misalnya kadung dene dengan wonten orang kiai ra naik kiai, aku ngalim nang ra naik kiai ra bakal dadi kiai kan nasabe serang nek ditotos kadung keliru kan. Semua iso didongkrak lewat gak hasud ajane kan iso didongkrak kan. Kelirune nasab ditopang apike ati. Lah nek kelirune nasab ditopang hasud kan tambah parah kan. Tambah dua kesalahan kan, tambah dua apa? Ya ada juga kiai yang tidak punya nasab. Soal saya jadi kiai ape karena suaman geremeng. Kulo ngalim lah Gus murah anak kiai ada di kiai. Suwe-suwe tambah ajar tambah suwe kulo. Ben jadi kiai. Nggih. Hasud mir ilangi kok terus dadi kiai. Dan nasab kulo lah iya keliru nasab kok ditopang atimu apik. Nah kenane kan ati bosok plus nasab elek dadi malah double, malah nopo? Double. Ini salah kok double. Salah ku sitok-sitok ae ora usah nopo. Jadi cara nyupir serapati iso mobil elek. Wah, wis repot. Lah nek mobil elek supire kudu hebat iso bengkel. Dadi kok harus sithik iku. Jadi ini penting kalau aturaken gitu. Terus uang ora oleh ngoten niku. Misale ngamal diteror, ngamal apik mesti ditampa, bangun masjid mesti ikhlas. Kadang kok duit subhat. Saiki masjid wis rusak, wae cilik guyon nek ana khotbah do ngomong. Wes, wong sering roh kiai ngoten. Cilik ngamuk nang masjid guyon diamuk. Cok ngomong nek guyon nang masjid. Kalau sering diprotes iki, Gus ana jenengan ra tau mulai cilik guyon nang masjid. Yang pengiran orang loro yo aku ora mulai dikawulo. Cara hukumnya pangeran cilik ora kena hukum. Profi al-qalamu an salasin. Sing kena hukum jenengan malam. Itu ora uwes. Baca cilik kan boten kena hukum kan. Ora perlu diloroi. Tapi nak ngrameni tiyang wiridan. Nek kok dari wiridan kok kuku krameni kuwi lho ngopo ae. Kowe lho pengen ana carane kok krungu iku wiridan model opo. Wong aku ora krungu. Andal kula ora wiridan.
Wah, daerah krungu. Karena kula wong alim cara berpikir masyaallah bejane caci cilik rong duwe dosa pelayan yo pantes guyon. Ya pantes. Iso guyon pelayan ya Allah cek rahmane pangeran caci cilik anak wong melarat anak wong cilik kabeh iso guyon iso pelayan. Wis ngono ning omahe pangeran betu wis apik ngono ae. Agak narake sampai terus ngono. Sing situ elek terus. Wah, wis repot. Nah, saya ngancam terus itu sebenarnya diancam pangeran. Kalau boten, kalau orang mlebu ancaman tadi aman, kalau aman. Paham ya. Jadi tiang peduli cacili rame ini masjid diamuk ya oleh, tapi aja berlebihan ya biasa. Ya biasa mawon. Artinya ya biasa mawon wis. Nah sing tuwa rame lha iku lagi loro. Wis ngopo wae ora rame. Cacili rame ana normal to nggih. Difaham ya terus mulane niki penting kula maknani ya. Jadi setiap wali, setiap ulama, setiap siapa saja itu ada lafaz sifatnya Allah yang dikenal. Niki rumono. Sampeyan enggak harus memaksakan persis ya Hanan ya Manan, tapi kula maknani ya. Jadi Hanan niku maknane zat sing ate welase. Sampeyan cara maknani welas gini iku, matikan toma Anda, matikan khayal Anda. Kula baleni malih, matikan khayal Anda, matikan toma Anda. Nanti ana wong rasa uripe lara perkarane melarat ditagih hutang, keluarga gak percaya, wis dianggap banyak masalah. Itu karena dia salah, cara melihat hidup itu salah. Misalnya begini, misalnya ini bayang lo sampean dadi kawalan Allah sing tenan. Duwe ora duwe utang akeh, masalah akeh. Kalau Anda orang mukmin yang baik, tentu kesalahan ini kamu kembalikan ke Anda. Misalnya di seurep boros, gak tertib sehingga utang banyak. Kalau Anda sadar, kalau misalnya Anda tidak sadar, sanggup utang tekir, yes biasa. Artinya biasa yes. Biro-biro, aku tahu diutangi uang. Sebetulnya ketika orang ditagih ada masalah itu kan ada poin negatif. Misalnya hari itu ditagih, anggap aja kesalahan dimaki-maki orang 1 jam, ditagih 1 jam berarti tahu ngalami musibah 1 jam. Kau bisa berpikir positif sebenarnya. Tapi aku pas utang itu 10 menit istiqai. Berarti ya aku tahu diamuk tapi tahu dipercaya. Artinya kan Anda wong utang nanti ditagih kan berarti pernah di poin dipercaya kan? Loh iya dong, nganti kasih utang nggak? Tahu dipercaya kan? Berarti asli dasar yang Anda dapatkan adalah nikmat utang dipercaya. Tapi dasar orangnya lek sing dieling-eling kasus ora dipercaya nih. Iku tegas utek. Ana wong diusir mertuane sedaya anak 3 4, ya kan yo diusir mertua misalnya ini. Mestine dia mikir, tapi sing dipasrahi mintakno prawani kok aku. Saiki wis 3 tahun dia anak, mertuaku lagi Mesir. Berarti dipercaya 3 tahun, ada tragedi 1 hari. Ya masih bagus lah, sama si impas 2 tahun lebih 359 hari, sanggup aja ngono. Jadi ya Allah ternyata nikmate jenengan tak lebih banyak. Jadi pas ke diusir ngomong ngene kan, ono beli iki Gusti diusir. Padahal perawane kula entekno dunya-dunya ngomong kula apa? Entekno, ternyata pengusiran hanya sekarang. Cek rahmane jenengan. Kula be kesempatan nikmati 3 tahun kurang nopo sehari. Itu pikirannya wali. Nah, gak ngono gak wali. Nabi sinten sing gudikan kuwi. Ayo ber sing gudikan. Nabi dolane rogen ayo ber. Repot. Video ana nabi sinten? Ayo. Nabi ayo gudikan. Jare ning ati digugur ben ono kreweng jare kiye-kiye nak. Aku dhewe ora roh ono ning arep ono kreweng bareng ora. Sing cerita ge Indonesia tuh dibayang digugur ben ono kreweng, padahal marah ono kreweng ora ya jelas. Tapi sing ngomong dia ayo ben kreweng jawab ya tahun ini ngono. Ojo melacak secara sejarah, ini secara empirik tidak mungkin karena di Arab tidak ada nopo. Ya sama-sama ngono. Niku ketika sakit itu hampir 8 tahun dan tidak minta Allah supaya sembuh. Terus nanti kabar ini cerita-cerita tentang kitab-kitab ini. Nanti diusir, saking baunya diusir, nanti semacam-macam. Nanti didakoni satu gubuk reot ujung kampung, bahkan di luar kampung.
Ketika istrinya pun buatan kuat nyuwun supados jenengan kekasih pangeran mbok nyuwun supaya diselamatkan dari penyakit ini. Takoknya ngeten, wakam zaman usikhah. Aku sehat terus pirang tahun, aku ra loro pirang tahun. Welami wonten 40 tahun. Niki loro ini nembe 8 tahun. Ijek kurang akeh. Oh, sehatku bela aku cek suwe sehatku. Jadi dekne donga berarti kurang tahun. Misalnya loro 48 tahun, sehatnya 40 berarti kurang 30 loro tahun. Ini cara berpikir nonton. Jadi cara berpikir wali di orang awam itu benten. Ya begitu, bahwa yang dikenang di Allah sifat rohmane, sifat asik, ya begitu. Misalnya orang pegatan kan ya, wong rabi 10 tahun pegatan, orang terus khotimah, bisa ngelani 10 tahun gak bayar, itu luar biasa. Orang nak bujung ngayu selalu nang kritik, berarti akhir. Lalu mau membayar, pertemuan berapa? Sanggup aja kalau cemil-cemil pegatan nih, sanggup. Lu itu tak wari pikirannya wali, gue kekurangan itu. Di wali kurang itu mau sisi rahmatnya Allah. Nah kira wali, mana raro cara berpikir wali raro. Nah itu resiko nih, kayak gak wali itu. Salah merawali, mungkin bisa nih gak wali, merugi ya. Itu cara berpikir begitu. Jadi rahmatnya Allah tertanam betul. Malah nih ketika Kanjeng Nabi diusir dari Mekah sampai terlunta-lunta, sampai kelaparan, sampai dihina. Kalau saya apal dengan Nabi, bahkan saya tulis di figura, dengannya mengatakan Pak, ya Allah, ya Rabbi, ilam yakun bika ghodobun aliyah fala ubali. Ilam yakun bika ghodobun aliyah fala ubali. Ini saya yang alami itu kecil sekali, sepele. Yang penting engkau tidak murka sama saya, maka saya tidak peduli. Oke, kalau engkau ilam yakun bika ghodobun aliyah, asal engkau tidak murka sama saya, ini tidak masalah Gusti. Jadi pikirannya Rasulullah itu, saya dakwah ini karena Allah dan Allah senang saya mengalami ini dan semua yang saya alami adalah ibadah, ya sudah, dia happy saja. Nah masalahnya tadi kita ini mikir dunia nganggo tomak kita, nganggo emosi kita. Misalnya kita damuk bojo mati ke ndindet tersinggung, ngelarang damuk wedok iku ino. Itu Anda salah. Harusnya nah ketika kita sabar cara berpikir sederhana. Ya kok ono ganjaran gak modal. Gak usah sedekah. Gak usah mulang, mau sabar tok diganjar. Sanggup aja ono lapangan ganjaran tambah modal. Mau sabar gak modal, pas di ngamus tinggal ngopi atau TV bar, damai. Kau cara berpikir cukup wong lanang cukup wong itu, gengsi tersinggung, itu pikirannya setan. Ono tersinggungan bareng biasa ya. Ya betul saya tak ada betul kalau saat ini kepengen kalau males nade nih ngamuk. Kalau nganti saat ini gitu orang nol. Alasan kalau gini, aku tahu pas sadar kan, buat sekali-kali gus nak jenang tak amuk males. Gitu kalau jawab ini, aku itu kiai melarat deh. Orang dia ngamal sudah kohate, orang dia ngamal akeh. Tidak bangsa ngamal sing ra modal-modal tak telatih dia. Sesuai kamu kulo nu misen, ngani kisen. Dia mau tak jawab itu. Berarti kulo nu misalnya konteks kulo ngiyai teng mriki sering kecewa berukan di Mustafa iki sering. Tapi cara berpikir kulo ngoten. Aku sedekah nurukan ya ora mesti iso. Nangkat derajat nurukan ora mesti. Saya nyabari kok ora iso ora modal. Wis ngoten mawon kan gampang kan? Lha kok ora walungan ora carane berpikir wong bener kok ora. Anane tersinggung. Ngaji di gal turu murid elek, murid elek. Ya jangan-jangan cara pangeran, kiai elek. Nerangno gak menarik nganti muridnya turu ya. Nah kan sama-sama mungkin kan. Ya sama-sama mungkin kan. Mungkin muridnya yang disalahkan, gak jaga ngergani guru. Tapi bisa saja cara Allah gurunya, materinya gak menarik sehingga murid Anda tidur. Nah ya repot. Ya daripada bodoh-bodoh mungkin disalahno, nganggo ilmune pangeran ae sabar iku baik. Selesai kan. Lah aku makomku wis ngono. Menane kula bebas tuntutan, mun kula pikir kula mun anut ilmune wali-wali, mau kula anut ilmune bodoh-bodoh. Bawa kok anut ilmune bodoh, ngono pilihan kok anut ilmune bodoh. Jadi gampang di dunia ini gampang. Menane kalau wasiate bapak entak eling-eling setunggal. Dari sekian wasiat sing kula eling-eling setunggal wis ya ngalung sudul langit gak apa-apa. Sementing aja mulya ora enak aja. Jadi bapak ngantes sepuh biasa tidak Anda sudah dulu.
Dia marung senengan. Bertakwa itu yang ini tembu dia marung. Kok saya marung deh? Dia nggak ada duit cilik. Karena ada nggak ada duit cilik. Akhir takut sih kalau dia nggak ada duit cilik. Kita kita begini sing sering takut. Ini duit cilik orang tenda, orang tenda. Dia selalu guyon. Ya alasannya gue banget. Ruwet. Orang awam nak butuh rutin ruwet. Kiai mergawe ra pantes. Kiai marung ora pantes. Kiai ra salat qobliyah gak pantes. Terus mau turuti ora ora bae. Lha kok iki mbok turuti kabeh ora terus tajam ya ora. Terus ngono-ngono ae. Kesel ya. Biarno ya. Biarno. Kalau nanti di soal ngawam sholat di masjid, kus kalau betul nanti sholat qobliyah jenengan, padahal kalau sing ngawam sholat qobliyah. Buang kune yang ibadah seminggu besar qobliyah, kemudian aku kedua gangan ngurus sapi, ngurus kebun. Lah aku kiai, 4 jam ngaji, bukan sholat qobliyah. Lepas tadi kayak aku bersubuh mulang, bar maghrib mulang, bar isya mulang. Aku yang keduanya seminggu bisa di masjid dua, aku udah sholat apa? Qobliyah. Ini kus. Nah ini sholat tarang-tarang nggak meletup. Sholat tarang-tarang nggak meletup. Benda apa? Jumatan. Ini gua nggak kancane setan dulu, ngamal larang-larang ngadili dia. Oh ngadili apa? Dari ketemu. Malah saya kembali anak kalau sholat qobliyah, ampun ke kesamun tak sedan. Ampun gajaran itu tak sedan. Kalau nanti pidato tentang sedan, wong sugih ya ono raguse. Ini kalau ceritanya ini hadis sahih. Kalau niku sakit guyon, padahal ini hadis sahih. Nabi ku ya kadang piye, kena wong saleh lan kena dadi wong saleh ku aja terlalu optimal sak akilane. Kalau ceritanya hadis sahih tenan. Jadi ada orang marat-marat itu. Ya kan yang marat-marat salat Kanjeng Nabi ya Rasulullah zahaba al-dusur bil ujur. Wong sing sugih-sugih niku anane namung ganjaran tok. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum. Dosa poso, dosa salat kados kita. Jare kire-kire. Tapi mereka di kelebihan wa tasaddaquna bi fuduli amwalihi. Mereka di kelebihan nak di dua iso sedekah, kalau kita ora iso sedekah. Iku ngono tenan, hati sokhe kan yo. Terus akhirnya kanjeng Nabi ku jawabe. Artinya apa dijawab? Ngene lho Ceng yo. Kan tak warai, kita wari wiridan sing ora usah sedekah ganjaran padha mek sing sedekah. Hasil Nabi diwari wiridan. Walhasil si suge-suge akhirnya krungu. Ya akhirnya wiridan yang sama di wiridan kiri. Ayo repot. Padahal kerugian wong kiri di wiridan sing gak diwarah nopo. Akhirnya Nabi kebetulan sakit jawab mana akhir. Ya dari kafan luwa yuti mayasa. Akhirnya wis ra iso disaingi kan wis sugih, pasane bener, sedekah bener. Lho tekan wiridane wong marat. Mulane nak sing marat-marat itu ada dadalan. Aku ora usah haji koyo Gus Bahak mergo aku melarat, mergo salat Jumat wa khijil fuqara wal masalahe si sugih lah Jumatan. Sampai ana wong ngawak usul. Apa kene Gus? Masjid ora oleh wong sugih Jumatan. Lha kok Jumatan wong marat kok malah deh. Lah selama ini solusine wong marat itu kan keluar Jumatan kan masjid itu kan wa khijil fuqara. Artinya wong marat itu ora Jumatan ora apa-apa cukup salat Jumat, sholat Jumat wakijul kor. Tapi masalahnya sing sugih ya Jumatan. Tapi kan gak mungkin ada ajaran sebaiknya yang sugih tidak usah Jumatan lah. Supaya itu bagian fukor. Lalu sanggel kayaknya yang juga sing berlebihan banget. Terus repot, ngadepi kadung liru ku repot. Nah ini agama. Tapi ya ono semesti wong sugih ra kuat iki rido mek takdir. Karena itu betul betul melarat protes. Ridho jadi suka itu gampang Gus. Ridho jadi melarat repot mana kan? Lah ridho jadi Gus suka alim gampang. Ridho melarat ino goblok. Angel. Ya angel mana ya milih ibadah sendiri gitu contoh. Kamane wong alim kudu diancam barang ben ono iku. Jadi lagi ngaji tenan ya. Terus kula maknani sita-sita iki. Jadi Hanna ini contoh kata Hanna. Hanna itu sayang. Di kowe kudu di keyakinan senajan sak detik 2 menit. Nah Allah itu Hannan tenan. Kula niku suwun, kula niku mboten main-main nggih. Kula niku tak niate taqarrub ila Allah. Mbok sampean tau ngopi napa nate mangan jajan napa nate turu. 0,0 sekian detik, syukur-syukur sak detik lebih. Kowe kudu tahu seneng pangeran tenanan. Mbok nang ngatur kula ora kudu terus.
Hampir semua wali yang mukasyafah itu pas taladzud bil halal. Dewi Syabul Qadir Jilani, tidak ada orang wali diangkat kecuali pas taladzud bima abahahu, kecuali tahu nikmati barang sing diolehno Allah. Terus ini beda dengan fatwa-fatwa yang terlalu ekstrim. Jadi misalnya ngeten ya, kalau nak bojo kula nyuwun bakso, tapi anak kula njuk jajan, kok kowe tok seneng tenan, niku kula turuti. Ora gampang kita dilihat Allah setiap saat dalam keadaan hati itu seneng tenan. Kita sering dilihat Allah hati gedumel, di bojo kurang ayu, kurang taat, suasana politik kurang menguntungkan, suasana awak kurang sehat. Kita ini selalu dilihat Allah dengan hati-hati guncang, hati-hati protes. Bojo kula sering tak kandhani, aku kepengin pisan ya sak detik lah tahu ditingali Allah, hatiku ridho tenan ning Allah. Berhubung aku manusia kadang ridane ngenteni seneng tangi turu bar ngopi, seneng esok-esok nak bar sarapan, enggak apa-apa, tapi semuanya ini kita topang dan tahu ada 0,0 sekian menit, syukur-syukur sampai menit didelok Allah pas happy, pas seneng ning gone takdiri Allah Subhanahu wa taala. Kok sekali kue gagal mempertahankan seneng kena ancaman malam yardo bi qodoi walam yasbir ala balai fal yakhruj min tahti ardi wasamai. Terakhir wal yatlub rabban siwa. Nah nganti Allah roh atimu protes terus kurang. Ini dikane Allah aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Nak perlu aja golek pangeran liyane aku. Mana rata-rata wali itu happy, ciri utama wali itu happy. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka anggap susah itu kriminal, bukan apa-apa. Karena susah ini menjadikan jangan-jangan aku digelok Allah pas susah kok koyo gak rido be apa sing wis diputusno. Apa? Kalau sering ditakoki iki, Gus kula nu roh jenengan ku aneh. Dikandani tiyang mboten seneng jenengan ya tenang, dikandani seneng ya tenang. Ya tak jawab, kula niku kuwatir nak terlintas ning pikiranku kepengin sesuatu, misalnya kepengin wong seneng aku, kepengin wong hormat aku, iku ruwet, kepengin arah kesampean kecewa. Lah wong kok kecewa ning kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Nek kejadiane ape ngono wis ben ngono, sekalian kulo menaik jelas wis kabeh kersane Allah. Sampai kayak gitu pun ngendikan ngoten sing sering konsultasi. Dan itu sing mari daran jinan para pengiran diwarai malah ngandani om. Diwarai malah ngandani om. Jadi pantangannya wali itu kecewa, pantangannya orang alim itu kecewa. Itu makanya orang guyon itu sempurna. Bukan apa. Jadi aja nih guyon itu, tapi di ilmu ini tenan. Supaya tahu lah Allah roh hatimu tenan ampun ridho be Allah. Paling enggak ridho be keadaan ini. Yes, enggak harus terus. Nah kita kan begini terus tuh, jadi wong soleh kurang alim, nak salim kurang populer, kurang untuk duit apa, orang bare. Itu yang dunia kesalehan, ono target-target yang tidak kesampaian. Misalnya wis haji, malah si ono senggel. Woi tahu ketemu kaji elek, berkaji jadi grumeng perkara. Masa aku sebelum nanti kaji saya ngisi tak orang pas haji akbar. Wis kaji saya jaring ngelom perkara haji akbar, akbar biasa. Yang kok elek nganti ngono. Lesuhe jamaah ngeluh, ora ning soft awal. Barang cuma cita wate, wah sayangnya ra imame aku. Goblok, urip apa-apaan. Angger salat jamaah wis si Mang Mustofa cek sapa penting cek madhep ngulon bar wis. Kau usah nyoal imame makrote kurang ngene tumak ninae ngene. Zaman Nabi Sugeng mau dawuh sallu khalfa mangkola la ilaha illallah. Sampai Ibnu Umar wa top-top sahabat nate makmum hajat itu gento-gentone wong. Sing nate mateni Abdul bin Zubair. Iku nak jadi imam Abdul bin Umar purun makmum. Pernah ditanya, "Kenapa Anda makmum orang zalim?" Ya pas salat itu pas apik, jadi aku makmum. Ibnu Umar gak tahu salat jadi imam. Nate makmum hajat sing populer gentone sing nate mateni sinten Abdul bin Zubair. Elek-elek tabi ini hajat. Mergo mateni Abdul bin Zubair pas ning ngarepe Ka'bah. Wong kafir ora wani mateni ning tanah haram. Hajat tuh wani sanging gendone napa? Hajat. Mulane gara wong Arab kewedeng wong kelakuan koyo napa? Hajat. Niku Ibnu Umar nate makmum hajat. Niku hajat itu cara mriki gubernur panglima perang. Niku dia makmum. Kemudian paling Ibnu Umar hajat. Tapi yang lain salat ki makmum nih, takut. Ya dia lah salat urusan salat dia makmum ae dhewe hajat tafatno. La ilaha illallah. Jadi orang dulu itu lebih simpel, orang sekarang enggak. Beda kelompok mau makmum, makrote keliru mau makmum,
kiai mutung ke masjid mau tuh ngerasa sholat di masjid iku ganti masjid liya. Lah apa imamnya ada masalah yang sama. Aku lah sakit cekel deh. Mungkin nanti jemaatan mau jadi makmumi mau selawe. Selawe imam mau Fatihah aku yakin ra bener cara standar makhraj gak bener. Santri kula kalih niku ahli fikih niku iya ada kula boten ada. Dan kula gurune. Ya tak barno ya ada barang wangsul teng mobil Gus boten ada kenal. Kas salat di sana Semarang, gelem salat sapek ya barang. Dene protes, tapi cara mazhab Syafi'i Jumatan kedong 40 ngene-ngene. Lah cara mazhab Ahmad bin Hanbal mau 6 ya cukup, mau 90 kakean namanya. Jadi jeneng intikal mazhab. Wah, aku mazhabku akeh intikal. Tenang ae. Terus tak terangno, aku naik ada berarti suudzon mbek pangeran sawangane iku salatku ora ditampa. Wah, aku mantep ditampa. Akhirnya dia kutu nih ada astagfirullah kok ya ada barang padahal kesel. Jadi saya tuh ya khawatir kulo nunggu. Nah, coba sekarang tuh ada masalah ya. Itu saya alami betul pas saya di perjalanan road. Pas dari Jogja. Kalau sholat Jumat disyaratkan 40, ada perkampungan baru. Ngenteni 40 kesuwen. Ini tinggal jenenge masjid itu butuh awal. Awal kadang wong 10, kadang wong 20 Jumatan mawon. Kita intikal mazhab dulu. Kalau ndak ngenteni 40 belum Jumatan sedeng ra dadi napa? Masjid. Loh, saya itu punya pengalaman, saya itu punya santri urip teng Kalimantan. Urip tenang di pedalaman Kalimantan. Saya tidak tahu apa majikannya ilegal logging apa enggak ada izin, tapi dia santri. Lah itu lucu, dia tanya saya. Sampai sekarang masih di pedalaman Kalimantan. Tanya saya, "Gus, wong Islam bener jenengan, sak fasik-fasik itu kangen pengiran. Padahal komoditas itu illegal logging. Itu kalau Jumat tidak sholat zuhur ngomong tenang. Pak Yus putih itu Jumat-Jumat kok sholat apa? Jadi lu jangan awam itu protes, Jumat-Jumat kok sholat zuhur. Padahal ini orang tua itu sepuluh kok jadi. Akhirnya ya orang bener santri sing awam itu Jumat-Jumat kok sholat apa? Akhirnya orang tua Jumatan. Lalu jadi mana ya orang mustautin, cara Syafi'i mustautin berdomisili ya ndak, tak tampuh ya ndak. Tak omong gini. Sak kenal-kenal wong mbek Madzhab Syafi'i kenal aku maca aku kitab wae, gak apa-apa Jumatan. Orang mustautin lah. Wis intikal madzhab. Tak pamitno Imam Syafi'i kamu. Mantep deh. Iya. Karena ndak gampang. Tidak gampang. Imam Syafi'i tidak pernah bayangkan kondisi itu. Kitab itu dikarang di Timur Tengah. Islamnya normal semua keadaannya. Normal apa? Semua. Sehingga tidak apa-apa. Dengan syarat-syarat yang detail tidak apa-apa. Coba kalau di kondisi seperti di pedalaman mana itu? Kalimantan, pedalaman Sulawesi. Itu mungkin kalau betul sombong. Kalau nanti ngipi ketemu Syafi'i itu dekat Ka'bah. Ya karena itu saya itu sampai kalau sholat. Karena saya punya kepentingan menanyakan itu. Nah itu yang dan dalam kaidah Syafi'i itu ada kaidah ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Jangan kalau tidak bisa ideal terus ditinggalkan sama sekali. Ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Dan misalnya tiang mereka terputus. Orang ketika fardu itu kan basuh tangan sampai ini apa? Mirfak nih. Sikot ya. Kalau ini terputus terus gue terus raiso ngilah. Lah mahalul fardhi gon fardune hilang saya kira usah basuh tangan. Wong tangan sing wajib hilang. Berarti kewajiban basuh hilang. Ora ono ngene fikih ini malah yutraku kullu, la yutraku kullu. Berarti ketika tangan ini hilang sak menten sing dibasuh mriki. Paham ya? Paham maksud. Padahal cara teori kan mahalul fardhi hilang kan kudune fardune hilang. Tapi tidak ada dalam teori fikih malah yutraku kullu, la yutraku kullu. Ana wong misale sikile diamputasi nganti tok gares. Berarti mahalul fardhi ra ilang, wong mata kakine ilang. Ya tetap dibasuh seadanya. Mergo malah yutraku kullu, la yutraku kullu. Ya nek nulis taklim mutalim kan syaratnya murid itu kudu sopan, ana gurune ngadeg, macam-macam. Tapi anane rugen oh ya lagi itu aku boleh, lagi itu aku boleh, ya satu anane. Akhirnya pakar-pakar fakir ngadep kalau tetap meriah. Waduh, orangnya nggak kus. Oh, nunggu ngerti fakir nanti kok jenengan cangkem kok. Yang apa Jumatan ini kok kakean apa? Syarat.
Mau wong nang pedalaman kepen Jumatan luar biasa protes kiai Pak Yai Jumat-Jumat kok salat apa? Ngene Pak protes sederhana. Tapi dia nakalan, santri kula nakalan, kalau dibantah kiai fakir aja. Mungkin mau dawe Gus Bae. Wah, mboten-mboten kula ada. Ya enaknya nama ngalim terkenal ya lumayan, gue weden-weden maksudnya. Wadah gue rasa tau yang ngawur tenan. Maksudnya ngawur tenan, mau butuhku wong seneng pangeran selesai, mboten ruwet. Akhirnya Jumatan. Ngoten niku kok anggar kawasan niku kayu nentek iki pindah. Berarti mboten mustahil kan? Betul wala wirang keriting. Gak tahu nasibnya apa, ganti saiki. Ini urutan pedalaman. Tapi aku yakin tempatin di suarku, urip larane ngono. Oh, ini kiai idola niku lho perkara niki nek mentak oh ya hukum-hukum. Nanti ngaji daerah hatam pedotan ngono terus. Ya untuane melarat nonton terus ono imigrasi daerah terus walhasil gak dua batu terus nego pedalaman nih. Jadi kadang kitab dikarang itu ya kondisi tertentu. Lalu kalau sering matur teng putih-putih, umpama takrib diwaca ning Indonesia itu bener. Mulane wong Indonesia gampang alim piye wae iku ana tepakane. Misalnya waktu subuh dimulai sangka tuluul fajri shadiq. Kok entake nek ana tolaati syamsu. Srengenge meledak. Waktu ngasar nazil syai mislahu terus luwih sithik. Entake waktu asar nek srengenge surup. Jajal kitab itu buat wajah menggone kutub utara, kutub selatan. Aku jarang Pak Yai bohong, nggak ada mataharinya kok semua hukum bergantung matahari. Ya ngeluh kok. Jadi ini bukti bahwa sebuah karangan fikih ya tetap dikarang sesuai kondisi di Mekah. Nah Mekah sama khotul istiwa, katul istiwa kebetulan di Indonesia ada katul istiwa. Coba kalau kitab takrib masalah waktu ning kutub. Wong poso iku mulai fajar nganti srengenge surup. Surup kutub. Surup terus, Mbak. Habis kan. Ayo ya. Aku iku wong alim lho bantang cara takrib enak, ora takrib karo aku. Oh, dadi ora takrib nganti bosen. Nganti mergo ora sing genteni kok bantah takrib. Jadi biaya Indonesia kok nak bejane delalah waktu-waktu itu bodoh be Arab mergo ono khotul istiwa. Dunia mana saja yang ada garis khotul istiwa itu waktu polanya sama. Rata-rata 12 sampai napa? 12. Siang 12 malam. Tapi yang enggak diliwati khotul istiwa ngeri. Nah, jajan saya itu mulang ning kutub waktu zuhur iku nak srengenge lingser sangka tengah. Srengenge ora ono, tengahe ora ono. Wani kula suwun nggih terus pentingnya ngaji ngoten niku malah yudraku kullu iku la yudraku kullu wonten sing kaya al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Lan wong nek ora iso hafal Quran kudu hafal juz 30. Nek ora iso ya kullu pokoke ana sing hafal. Lha mergo coba terus ora hafal 30 juz terus ora hafal ya, wong bangsa biasa disalahno syariat. Nah, saya itu sering fatwa teng desa kula, wong nak Idul Adha itu minimal nyembelih pitik ta bebek. Nak ora ya pokoke sing penting aja tikus. Lha nggih kula 2005, kula bolong 2005 teng Narukan. Bapak wafat itu 2005. Kula Idul Adha pertama nyembelih wedhus wedok, kedua aja wedok mergo murah. Nggih pikir, tapi kita terkenal ngalim dadi ora ono suami protes. Lho Gus korban kok wedok, jare sapa korban mayoran namanya. Karena pikiran saya sederhana. Tomak itu dosa, hasud itu dosa niku kok. Misalnya ngaten contoh gampang, saya tuh punya anak 2. Misalnya ngene santri ning kene ada anak loro ta, bocah cilik udah tomak. Nak nganti kowe ra nyembelih popo blas. Terus panitia masjid ra mbagi kowe ngumpat-ngumpat, lali wong hasud. Tomak ya keliru. Tapi nak anak mbok tukokno ayam atau bebek kan ndak tomak. Selesai kan? Bojo ora perlu bedundel nyalahno panitia masjid ora mbagi napa daging. Itu satu. Terus aku saat itu hukumnya Islam wis ngaramno poso jebule tetep tempe kan saiki. Tanggal 10, 11 haram poso. Mergo Nabi dawuh yaumu uklin wa syurbin itu hari makan. Jebule ya, orang tuh daging ke masjid mau tempe. Nak mangane tempe ora musibah nyalah-nyalahno panitia masjid. Wis ngono salah kok bapake medhit.
Coba kalau aku edama layu droku kulu, layu droku kulu. Wes nak wedus poel 2 juta kelarangan ra kuat. Wis tuku daging 100.000. Untuk doa, untuk ke masjid paling 1 kilo. Dia 100.000 untuk daging 1 kilo. Keluarga seneng, gak ada hasud, gak ada tema, gak ada menfonis orang lain. Pengiran seneng. Mereka kadang ngaram no boso, ada makan. Alhamdulillah soalnya tak nih kuat. Wah bener Gus Bro, jadi itu gak tikus, ya sekolah tikus. Wah sana. Jadi ulama itu harus punya hitung-hitungan, cukup malah idroku kulu, terus idroku kulu. Ini kok kan membadab Syafi'i malah idroku kulu, la idroku kulu. Jangan sampai kalau gak ada sama sekali terus total. Sana nih. Soalnya sengaja ini mulai jengben Idul Adha. Pokoknya pitik, cek bebek, pokoknya tikus pun pesen dulu nih. Ojo terus orang tikus tapi kicurut ke. Ya maksudnya sementing halal lah, soalnya pokoknya sementing apa? Halal. Lah itu yang dilupakan tenggene madzhab Syafi'i. Orang ngira yang ada di takrib itu panduan ideal. Dia panduan apa? Ideal. Di luar itu ana kaidah mala idraku kullu la yudraku kullu. Jadi contoh paling gampang tenggene asbab ini mau. Ana wong makhalul fardhi copok, misalnya tangan tercetur sampai sini. Ora iso kok ngomong. Saiki sing wajib ilang ya ora usah basuh. Tangan ora ono ngene iku mala idraku kullu la yudraku napa? Jadi cara kula nggih nek ana daerah-daerah terpencil nek sing kepen Jumatan nggih mawon Jumatan. Sementara intikal napa mazhab. Lah nek ini misale sungkan Imam Syafi'i ditulis, maaf ya mazhab Syafi'i ini sementara. Ayo ditulis mawon, maaf ini sementara. Paham nggih? Sementara mohon maaf karena masyarakat gak mau zuhur saat hari Jumat. Mana ragilem tenan lho masyarakat. Wah ini nanti penelitian kan ragilem tenan. Kula tanya masyarakat situ yang di Purwodadi, tak kok mboten dhuwur mawon. Jenengan malah aneh, Jumat-Jumat kok dhuwur jadi. Wah, aku dianggap sing aneh awate nopo. Wah. Jadi ngoten mawon soalnya dianggap sah karena madzhab Hambali madzhab Malik itu sholat Jumat itu 6 ya boleh. Pokoknya mayu qalu lahu jam'un. Makanya ada yang bilang 6, ada yang bilang 10. Artinya gini loh. Nak sholat jamaah kan 2 cukup. Tapi masalah Jumat dari kata jam'un, pokoknya ada kelompok. Lah kira-kira 6 walu darah ini kelompok. Itu cara berpikir madzhab Sinten Ahmad dengan lagi pula hadis tentang 40 itu dah ada, itu hanya perkiraan Imam Syafi'i yang mesti darah di kelompok itu 40. Tapi masalahnya kan sama-sama tidak ada kepastian hukum. Sehingga ulama banyak yang bilang 6 juga boleh, 10 ya boleh. Pokoknya aja loro kurang jam'un. Bang, ya malah dari Jum'ah mau dikaitane sebagai lafaz mufradnya jam'un. Itu cara berpikir Imam Syafi'i, napa mazhab lain. Terus kalau suwun gitu terus lewat ngaji niki orang itu punya kenangan nak pancen tahu ning donya kowe disawang Allah, tahu meyakini Allah ya Hanan ya Manan, niku sebenarnya mlebu neraka gak pantes. Ya soal kita tahu dosa mawon 1000 tahun kan. Dengan direspon Allah sausé pinten? Ya 1000 tahun Allah, bandingane selawase. Lu bandingane selawase. Lumayan nek bersuluk 1000 tahun apa? Lolos. Lha nak loro iso lolos, nak 1999. Mosok 1999 ora ono sing mlebu dah. Ya masalah orderan. Ayo semari Rahmanti ana sing ngundang, ana sing ngekeki mangan, ana sing nyangoni. Lha iku semari Rahmanti. Berikan waktu usaha saniki tren-trenan. Api-apian pujian, api-apian servis. Niku Rahmanti niku ya setengah apik di Bang Rawiridan ngono ae. Niki jelas ya riwayat hadise ngendikane pangeran ini asma'uhu fi dari dunia yaqulu ya Hanan ya Manan. Jadi aku pernah dengar dia pas di dunia pernah wiridan ya Hanan ya Manan. Semana kula suwun lewat ngaji niki dadi aja main-main mbek ngiling-ngiling sifatnya Allah. Kados kula sakniki aja tambah tuwa, tambah ngertos. Niku sifatnya Allah paling seneng ku az-zahir, sing jelas. Ini macam-macam. Nak Abdul Qadir kan tis'atu alfat, al-mukhid, ar-robus, syahid. Pokoknya tis'atu apa? Alfat. Ya macam-macam. Semua ulama itu punya masrab sendiri-sendiri, punya rasa sendiri-sendiri. Nah, gua hingga detik ini az-zahir. Jika berapa turun ngoten ya zahir. Zat yang begitu jelas keberadaannya. Karena yang lain itu tidak jelas. Bumi tidak jelas. Bumi itu wujud tenan taurah ya roh. Bahkan kalau napas usul itu sampai ini wujud tenan taurah ya roh. Mergo sing zahir ku napa?
Allah. Mulane Rabi Adawiyah aku mangkel tenan mbek jenenge mungkar nakir. Kulo tersinggung tenan. Tegene kitab-kitab dunia wali Rabi Adawiyah pas mati ditakoki mungkar nakir marbuka. Nangis den. Ya Rabbi ini hambamu aneh betul. Masa di dunia masih ada yang tanya siapa Tuhanmu? Bukankah engkau zat yang paling jelas? Tapi ini dua kaulane jenenge naif terserangket marbuka. Malaikat mungkar nakir bingung wae piye ya. Jadi dianggap satu kesalahan, satu keanehan. Allah itu azhar begitu jelas. Menangis dari ya Allah kok tesewon dan kaulane jenengan sing takok pangeranku sing. Menangis dan. Akhirnya muka aja balik pangeran kok kok takok. Payah mungkar nakir payah. Jadi di dunia wali itu sing gugat mungkar nakir kita ada. Ana sing masyhur ki nak teng aku Imam Sibawi bareng takoki marrab bukan niku makne iku makrifat tak istifham. Mungkar nakir atau kaji alfiyah. Takoki marrab bukan. Mungkin riyen makne itu mausul napa mutada. Nama istifham darah. Mungkar nakir pusing. Walhasil akhirnya gak ditakoki karena mungkin akhirnya nggak siap jawab nahwu tadi. Akhirnya matur pangeran ya Allah niki sebuti. Terus Imam Sibawi ditakoki pangeran, nak cara kowe isim makrifat iku piro? Sing paling makrifat apa? Allahu a'raful ma'rif. Kabeh sak donya iku sepakat. Imam Sibawi mlebu swarga mergo nate fatwa Allahu a'raful ma'rif. Lafaz Allahu ma'rifate isim makrifat. Artinya lafaz yang paling mudah dikenali. Artinya sangat bodoh orang kalau tidak kenal Allah karena Allah itu a'raful ma'rif. Baru kayak darahnya Allah a'raful ma'rif ini min ahli jannah. Nah, mulanya kulo ini fatih Allah paling senang az-zahir zat yang begitu jelas. Kalau betul sebut di zaman saya tidak ada, saya itu tidak siapa-siapa, tahu-tahu ada. Ada saya tidak kehendak saya, nanti mati saya tidak kehendak saya. Setelah saya jadi tanah ya tidak kehendak saya, nanti bangun lagi ya tidak kehendak saya. Artinya yang paling nyata dalam diri saya adalah peran Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya saya ibadah Allah itu paling gampang az-zahir. Dan saya nanti akan mengikuti Rabi Adawiyah saat ditanya marab buka. Itu sudah tak ancam, jadi nanti akan tanya. Termasuk dalam rencana saya. Oh, menangis Rabi Adawiyah. Tersiksa dia. Kok wonten Gusti kawula jenengan sing tak jenengan sinten. Bukankah berarti jenengan paling jelas niki dua kaulane jenengan kuat cek takok sinten pengira lupa nangis den bukan aku piye wah ngene seneng bukan aku tenang wae sama bisa pakai konsepnya Rabi'ah napa Adawiyah bisa pakai konsepnya Imam napa Sibawi luwih ruwet nah Imam Sibawi karena roh aku bareng kok gitu ada ngapaleman istifham mbek Imam Mausul Madinah. Kalau Imam Malik dak itu masyhur. Imam Malik itu punya murid setia terus dia mati ya mati betul itu wamin kalau mati Imam Malik keramatnya Imam Malik itu ada seorang wali mimpi muridnya yang mati itu ditanya mungkar nakir marbuka. Imam Malik datang, misluhu yus'al. Iki zaman yang dunia aku bakasane wis halal haram masalah furu ya kok mbok takoki marbuka. Maksudnya ini dunia bakasane halal haram hukum-hukum detail weruh malah kribo takoki marbuka. Akhirnya ditinggal mbek mungkar nakir. Samane cara kasarane bangun Islam mu'alaf tapi takoki. Jadi itu mungkin orang boleh tidak percaya keramatnya wali, tapi dalam dunia Tuhan itu mungkin karena sifat rahmane Allah itu mungkin sekali memposisikan manusia itu begitu terhormat. Mergo ana sejarah riyen Adam niku malaikat natekan sujud teng Nabi Adam. Jadi manusia keren tenan, manusia satu makhluk sing malaikatnya tahu dikengken sujud. Biasa kita dini iki mergo dewa-dewa ana makhluk. Presiden penting, menteri penting. Rukune KPK Polri penting. Sementing rukun mbek pangeran goblok. Kowe gumun ana kiai resah gimana Gus KPK sama Polri kok ngene. Awakmu wis rukun mbek pangeran ta ora? Hubungan mbek langit itu sinergis ta ora? Lah apa mikir donya. Oh kiai lagi kok mikir donya. Biasa, enggak ada apa-apa.
Wong sempat mikir hubungannya mbek Allah Subhanahu wa taala. Lha soal kok wis para pangeran sih ana khitab kon melok dadani, tapi kan dari atas ke bawah. Misalnya wis usul pangeran terus pangeran ditugasno. Wis aku titip kalau aku ning bumi ya melok-melok dandani. Tapi kan niate dadani ora resah, ora gelisah. Sok dadi analisis. Ora tauhid blok-blok. Ora apa-apa. Iki parek mbek pangeran, hubungan mbek pangeran piye? Kowe ora usah resah. Rukun ngaji ku ngrungokno ta ora turu. Ora usah resah ngono. Kowe eling iki kawulane Allah, kowe dititipin rumah. Lah engko terus Allah ngatur perintah sing apik mbek kawulaku, terutama sing gelem ngaji. Pesane Kanjeng Nabi ku sok mben aku kapundhut jare Nabi sok aku nak mati, nak ana wong golek ilmu fahayyuhum, mongko hormati. Lalu ketika Abu Dzar semua ini hadis sahih, semua sahabat nak ana tabiin golek ilmu, marhaban biwasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ambungi baduke. Perkara ini iki wasiate Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi badhe wafat sempat ngendikan sumben ana wong golek ilmu mergo ora menangi aku. Takoke mbek kowe. Nah, takok ning kowe fahayyuhum mongko mbok hormati. Hayyu sing kata tahiyah. Mentoro ruhin kok sahabat Abu Bakar menangi bumi baduke. Marhaban biwasiati Rasulullah. Nah, kula ora wong Arab kene ngomong baduke ruhin innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang Arab jabu. Lepas itu sering jabung dengan ulama-ulama Mekah. Karena ngerti kalau alim sering jabung. Tapi nak orang Jawa kan gak usum. Mulanya ono salaman abung-abungan jadi salaman apa? Arab deh. Biasanya bedak kaji. Orang kaji uang enggak. Nak kaji salaman biasa dan berkaji salaman apa? Arab. Kalau berkaji ono tamu jadi salaman Arab bingung. Paham ya? Terus ora usah resah pertentangan Polri mbek KPK ora usah resah. Iku kabeh kersane wis biasa mawon. Pikir dhewe musolaha mbek pangeran. Hubungan mbek pangeran piye wis damai ta urung? Isih tukaran ta ora? Langit mbek bumi wis damai ta ora? Tawarai nggih carane seneng pangeran lewat ilmu sing bener nggih, sing mesti diridani Allah. Ngeten nggih. Misalnya ini jembatan. Ora ana tenan. Ben sampean tahu 1-2 kata sing dadane para pangeran. Misalnya Syabul Qadir masyhur milih kata al-mukhid napa? Al-Mukhidat yang meliputi. Ini misalnya jembatan. Ini rumah tenan ben sampean tobat. Ini jembatan. Jembatan ini ditata sekian saka, sekian tiang panjang. Di sini ada malaikat banyak atau donatur atau siapa saja. Terus di sini ada mobil mewah, nggak ada kerusakan sama sekali. Supirnya ahli. Ketika lewat melintas, itu katanya supir atau kata analis atau kata siapa saja sing goblok. Mobil ini selamat karena supirnya pinter, kendaraannya bagus. Tapi itu menyinggung perasaannya Allah, menyinggung perasaan para malaikat. Karena kata kunci daripada hukum hakikat adalah kata malaikat yang jaga jembatan ini. Mbak mobilnya apik, supirnya apik, ini tak butuh. Selesai. Jadi cara malaikat ruh ini iso ngeloni bojone nikmat, iso mangan bakpia nikmat, iso mangan tongseng nikmat. Itu kuncine sitok, mergo gak gempa. Lha iku klirono kita kesuwen darani pakanan enak mergo bojo gelem, pakanan enak. Padahal cara malaikat mergo gak gempa. Kowe iso ngeloni bojo mas gempa. Kowe iso mangan sate enak pas gempa. Nah di sini ini pentingnya ngaji surat Tabarak. Allah ngelingno. Allah sing gawe ja'ala lakumul arda dzalulan famshu fi manakibiha. Bumi digawe stabil. Nak bumi digawe stabil lagi famshu fi manakibiha. Wong iso mlaku, ana mobil, ana bis, ana macam-macam. Wa kullu rezeki wong iso mangan. Dadi nak ngono kuncine wong iso mangan cara malaikat pengatur stabilitas bumi kuncine ora ono gempa. Dan malaikat itu ratusan tahun ora dihitung termasuk sing nopang nek mate omangan, mulai tersinggung nih. Kan sing kula maksud. Lah ulama ora koyo kowe. Dadi nek ana ulama kelon utawa mangan pikirane di antara unsur nikmat perkara malaikat gak goyang bumi. Kan yo maksud. Malah Allah nate ngudat-ngudat nikmate disebut manan. Manan ngudat-ngudat ben wong sadar. Inna wa yumsikus samawati wal arda antazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Semua kenikmatan di langit dan bumi itu bergantung langit bumi stabil. Saiki misalnya presidennya adil, KPK-ne apik, Polri-ne apik, bumine goncang. Ayo wong iso tenang ta ora? Ana hujan apa jenenge sing asteroid gitu. Asteroid gitu. Gak iso. Lha wong alim yang paling roh, hukume Allah niku paling roh. Mana pe mangan iki bismillahirrahmanirrahim. Mangan ora pati tenanan runtusen.
Kalau sering diprotes bojoku, wis masak gue enak juga aku mangan. Iki kula kadang nerangno, gak iso tak terangno sing terang. Kowe ora rasane dadi wong alim coba ada ngomong mangan enak terus wahab berkleket iku wong bodoh. Lha tapi apa kok bodoh iku. Ben barene emak durung ben tau. Mulane surat Al-Baqarah nerangno, awal wong iso mlaku, awal wong iso. Nah, wong saiki kan gak, wong iso mlaku mergo gak lumpuh, wong iso mlaku mergo gak pincang, mergo gak stroke. Pertama wong iso mlaku meskipun ra pincang dimulai ja'alalakumul ardo zalulan. Dalun gampang diliwati lagi famsu fi manakibiya. Wong iso mlaku, lah iso mlaku dunya stabil wa qulu berizki. Tapi gak tau mikir ngono. Lha itu enak dadi wong ra ngalim. Tapi kan gak parek-parek pangeran. Perkara unsur terpenting cara pangeran, cara kowe ora penting. Wong ngerti dhuwit ya ayam. Wong iso mangan enak. Tapi jare malaikat bumi, ayam bergantung aku goyang ta ora. Aku ora tau mbok elok. Elok. Korean dijanggal be bapak sering mate khai, kula gede ijazah kan mate khai malaikat karubiyin, bapak napa sederenge subuh mate khai malaikat mulai karubiyin Jibril Mikail sering ini janggal, tapi contohnya betul janggal. Betul janggal memang malaikat ini ikut pegang unsur. Mulane Allah ngitung nikmat innallaha yumsikus samawati wal arda an tazula wa in zalata in amsakahuma min ahadin. Mulane jare ulama-ulama saiki kuncine kowe iso kelon nikmat iku selain bojo mayu gelem. Perkarane ora ono napa? Gempa kan? Kowe iso kelon pas gempa. Berarti kira kelon kan terus malaikat ampun gempa. Enggak apa-apa, sementing ngakoni jasane. Mulane wong sing maca surat Tabarok ku dijamin selamat kok azab. Perkarane gak mungkin wong di perasaan koyo ngono disiksa pangeran. Nanti sana ayat aman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa rizqa. Amsaka rizqa iku gampang jawab pangeran ngekang rezeki. Wong iso setuk, iso ana gempa, iso ana hujan meteor, habis dunia ini. Lalu wong saiki bergantung nek presiden baik, menteri baik, KPK baik, dunia sejahtera. Jare malaikat bagian langit bumi, jare sapa? Langit tak cekli beracap ratusan tahun malah rata buat sebut. Lah makanya ini malaikat ini menjadi pendendam, supaya siap meremuk kamu. Mulane ketika Kanjeng Nabi, bumi nak di ana wong mati, wong fasik mati, bumi seneng. Aku suwi arep-arep ngrengkuh jasadem. Mergo kowe bedigasan ning dhuwurku. Saiki wis kecek. Mulai wis dendam. Ane saiki untuk menghentikan dendam itu mulai ngaji niki sadar nikmat yang kita ada sekarang bergantung sekian sistem termasuk melibatno para malaikat sing jaga langit lan jaga napa bumi. Mulane wong alim riyen kenapa mate khai malaikat wong malah nyoal malaikat Fatihah iku boleh wong nek alim nyen repot nerangne wangel. Lah sing mate khai ya ora alim gak iso nerangno lah iki padha ae lha wis sing ora roh wis kena padha dine ora roh. Paham gitu, terus kalau suwun lewat ngaji niki. Lah itu makanya Syaikhul Qadir milih al-muhit bahwa Allah itu meliputi di semua sisi kehidupan kita. Sampai beliau ngendikan demi Tuhan saya tidak pernah makan illa kilali bihaqi alaika kul dan saya tidak pernah minum illa kilali bihaqi alaika isyrab. Maksudnya begitu, bahkan saya untuk makan saja nunggu izin Allah, untuk minum saja nunggu izin, karena kita makan tidak butuh mulut dan makanan enak, butuh sekian kestabilan yang diatur sekian sistem. Hasil kita butuh al-muhid, butuh Allah no? Al-muhid, yang meliputi semua kehidupan kita, semua sistem yang kita alami. Jangan sekali mau tenan wali, jadi wali itu yura enak. Perkara ini mau pemangan meriang, runtusan, panik, be Allah panik. Pena ya ora wali tapi sebenarnya tapi wali sing ngene rumet ngene kan ya sebenarnya swarga. Soal pengumuman kedua yang sing ya rodok mangkel loh tapi hukumnya pangeran. Para wali masuk surga. Terakhir para penggemar amale ra padha memodel loh. Penggemar. Jadi ulama itu hafal Quran, hafal hadis. Pengumuman kedua jebule dan para penggemarnya juga dia kalau ada modal ngatur aja itu rahmati pangeran mulai penggemar itu enak-enak uang so enak-enak uang ora perlu dia melok ngalim melok tahajud kok
Kok repot wah. Repot. Jadi saya tak pikir wong alim-alim ya ra siap pengumuman, tapi iku aturane pangeran wis gelem ra gelem